Isaiah a lian 53 a neu 10 sunga ama khan a sau ding hi a cih pen bang a cihnopna hi ding hiam? Hih tengah ama khan a sau ding hi cih lian bek ong lakhia inah a thu a tang a cing inah sim masa leng ut ing. Ahi hangin amah a kisatnim ding pen Pasian deihna ahi hi. Amah in natna thuaksak hi. Mawhna hangin ama pumpi a kipiak ciangin amah in a suan le khakte mu dinga ama khan a sau ding hi. Topa deihna ama khut sungah pung ding hi, ci hi. Isaiah lian 53 a neu 10na hi a, hih munin ei mi mawkmawkte ho ci diam, ei thu um mite hi a, thu um lote kuamah ong gen hi lo hi. Pawlkhatte inah ahi tang lian ama khan a sau ding hi ci inah tua mun lian bek la in, thupha kipiakna khawng ahih kei leh Pasian kamciam hi ngah ing, kei ka khan sau ding hi ci a, a pum let mawkmawk om hi hang. Hih pen ei thu hi peuhmah lo hi. Bang a gen hiam cih leh hih inah Topa Jesu Messiah thu a gen ahi hi cih a masan i phawk ding deih hi hang. Thuciam Lui sungah i etteh a diakdiak inah mihingte mawhna i bawl khit phetin Pasian nitakin ong hawhsuk inah tua paninah Pasian inah mawhna, mihing in mawhna a bawlna tungtawnin hamsiatnate ong gen a, hamsiatna ong hamsiat a. Ahi zongin tua tengah bang ong gen hiam cih leh numei i suan, ahih kei leh numei i khaici inah gulpi lu tuan ding ci inah ong gen hi. Tua Piancil a lian 3 a neu 15na ah, Messiah ong pai ding, tua gulpi a zo ding numei suan ong pai ding cih tua a kipan inah, Topa Jesu Messiah pen a kilamen toto hi a, gumpa a kilamen toto, a kilamen toto hi inah, tua zawh kum tul bangzah hi ding lian hiam thei khang, Topa Jesu ong pian ma kum 700 val deuh lai-in kamsang Isaiah inah, hih thu ong gen ahi hi. Isaiah lian 53na lian pen, a diakdiak inah hih Messiah i thu a kigen hi a, Messiah pen ong pai hi nai lo, ong pai ma kum 700 val lai hi inah, ong pai nai lo pa tua Messiah i thu genin, a thugen zong a diakdiak inah nakpi taka tua Messiah pen kibawlsia ding, kisat ding, kisatnim ding, kivua ding, kibawlsia ding, si ding, kithat ding, kivui ding, thokik ding ahihnate a vekinah ong gen hi a, Isaiah lian 53na sungah ong gen ahi hi. Judahte inah a diakdiak inah Jesu Khazih pen Messiah sang lo ahih manun hih Isaiah lian 53na pen a synagogue a kikhopnate vuah sim lo hi ci inah ka siapa inah ong gen ngei hi. Amah ngiat a va pai zelna, a va kikhop zelna mun le a sia, a rabbi siapite tung pana a theih hi a. Isaiah lian 53 a tun to uh teh, sim toto, sim toto, Isaiah lian 53 a sim uh, a tun uh ciang vua, a rabbi ten simpih lo in, 52 pan 54 ta, a diang to den uh hi, 53 pen a hal den uh ahi hi. Bang hang a hal uh hiam cih leh, a simsim ciang vua hih pen, Messiah thu ahi lam lah thei. Tua pen mah thuciam thakah mun tam simah a kikhoh kik ahi lam lah thei uh. Ahi hang lah Jesu Khazih lah Messiah hi kei ci zel uh ahih ciang vua, a khiatna dan hoih taka khia thei lo ci mai ni. A cimawh uh cih ding hi mai hi. Ahi zong ei thu um mite inah Lai Siangtho hong gen mah bangin Isaiah lian 53na pen thuciam thakah zong, mi siangthote, nungzuipite in a khoh kik zel zah khat un Jesu thu a kibawlsia ding Messiah thu hong kigen hi a, hong sihna, singlamteh tungah hong si a, kivui a, thawhkikna cihte le a sih ma kisatnimna cihte, hih a lian 53na hong gen dan lian a tangtung peuhmah ahih maninah kamsangpa i thugen pen a man taktak hi, Topa Jesu i thu a gen taktak hi cih tua, limtaka i theih i tel thu ahi hi. A neu 9na, a neu 10na zong i tel zawk lai nadinginah a neu 9na in masa phot zen en suk suak lehang. Amah in mawhna bawl lo a ci. Mawhna a bawl lo Messiah a gen hi maw. Tua pa inah mawhna bawl lo a, zuau gen ngei lo napi-in ci. A muk pana zuau peuhmah pusuak ngei lo, a kam pan zuau a kici pusuak ngei lo, mawhna bawl ngei lo, zuau a kici pusuak ngei lo. Tua hi napi amaute in migilote tawh sihna kibangsak uh hi ci. Migilote tawh kisimkhawm cihna. Koi tengah kisimkhawm? Singlamteh tungah a ziat a vei-ah migilote kikhai. Tua dana a galet peuhpeuh in migilo thum kikhai lumei ci ziau lel. A kuakua in zahpih in, kosia in, simmawh in, simmawh ci ni in a, thu khen uh in, singlamteh tungah mimawh pente i kikhaina kikhai hi a, migilote tawh a kisimkhawm takpi ahi hi. Bangci lai hiam cih leh, mihaute tawh hankhuk a kibang bawlsak uh ci. A si a kivui taktak ciangah ama a ahi lo hang, Arimathea khuami Joseph i han, Jerusalem ah mimal a, ahih kei leh innkuan a han a nei a tawm mahmah, mihau mahmahte bekin innkuan han a nei zo kim lai. Jesu Khazih bangmah nei lo kim lai, Galilee mi kim lai, Jerusalem ah kithat in, tua a kivui nading tua Joseph i han ah kivui kha citciat hi. Tua mah zong ama i sih ma, ama pian ma kum 700 vanlai a kamsang Isaiah i genkholh thu ahi hi. Mihaute tawh hankhuk a kibang, kivui khawm, ahih kei leh mihaute hankhuk a kivui cih ahi hi. Tua hi in Topa Jesu a gen, Messiah a gen hi a, hih Isaiah lian 53 in midang khatpeuh a gen hi lo hi. A khan a sau ding hi a cih pen ei tawh kisai het lo a Jesu thu a gen hi cih tua masan kiphawksak masa nuam hang. Tua hi in dotna pai kik le hang. Isaiah lian 53 neu 10 sunga ama khan a sau ding a cih pen bang a cihnopna hiam? Hih in ah Messiah thu gen ahih manin ah, nambat khatna Messiah a gen hi. Nambat nihna ah Messiah a kibawlsiatna, a sihna, a kivuina le a thawhkikna a gen hi. Nambat thumna, tua ahih manin migilote tawh kisimkhawm a singlamteh tungah mihaute i han a kivui a, ahi zongin hong thokik ahih manin ah, hong thokik a, ni khat ni teh hong pai kik ding a, uk tawntung ding ahih manin, amah si hi napi thokik, a khansau, bangci ci ding hiam aw, si kik nawn lo, si nawn lo, nungta paisuak cihna ahi hi. Tua hi in ah Samuel nihna lian 7 a neu 13na hi zongin 16na, Late nambat 21 tang 4na hi zongin ah, 84 tang 4, sorry, 89 tang 4, 132 tang 12 cihte khawngah zong en le hang kimu thei hi. Tua hi in hih Lai Siangtho munin midang khatpeuh a gen hi lo a, ei hong kamciam hi mawkmawk lo a, Jesu Khazih thu a gen ahi hi. Ahi zongin tua Jesu Khazih sihna pana a thokik a, a nungta paisuakpa, tuapa a um mi khempeuhte kisia lo a nuntak tawntungna ngah ding ahih manin ah, nuntak sau mahmah ding a, leitung a bel si mah ding hang a, ahi zong thokik ding ahih manin ah, i nuntakna tu i pianthak a kipan tawntung dong a kizomsuak hi. Tua sangah a sauzaw nuntakna om lo hi ci-in ah, tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.